Itu angka itu. Oh. Iyo, taruih. Alah. Pihak bangso Sungai Garin, Pati Boko, Torangan, Budin, apo tio, nan taraso. Apo tu? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Nampak no, mungkin abih no kotak peti. Ah, bamulo carito no mangko banamo anu, Basicantiak lagu ko lah. Itu yang ganjia kan urang bilang, ya. Di kami, cantiak tu ganjia tu. Iyo. Gata tu. Acak di kami, Pak. Ah, si cantiak tu artinyo mancantiak-cantiak sarang piati, kan. Oh, jadi, banamo ilah kesenian tu si cantiak. Wah. Yo. Adek awak yo rabok tu dah, Wak. Ah, yo lah tu. Ah, nan asli Piaman tu, ah. Sabana baibo-ibo tu manggalitiak bunyi ko. Ayo, cubo liek muko ni. Cubo lah. Ah, cubo, cubo. Itu iyo. Ah. Ngari. Ah, iyo. Cubo lah tu. Ah, tu, ah. Ari solai lele baneneng buah nipah dicaliak tampuak tigo sagi. Baa galak? Lain jalan lele baneneng buah nipah tau. Novel. Dicaliak lipek tabarubah, ditambang indak elok lai. Oh, gajah biang, oh. Alah. Indak ka manangih, sin urang mandanga lagu-lagu macam cako tu, Ndura. Sadangkan kito bagurau nampak lo kini ko, ah. Hanyo rancak dek awak, sambia maambiak-ambiak sapu tangan ko, mangaruak-ngaruak sapu. Ah. Antah tarocoh beko tuan piak tu, hai. Ngerti? Ayo. Masuakkan anak kami ciek, eh. Ha. Ai, ko nan dari tanah data tu, ah. Ah, mandanga pulo kami tanah data tu. Cubolah. Ah, ko randai ko kito. Dalam randai tu sagalonyo ado. Iyo, iyo. Sandiwara ado. Heeh. Tari ado. Iyo, iyo. Silek mango tu bagai ado. Badendang, pasaban, cukuik langkap sado sinan. Oh, iyo langkok. Ah, ayo bacubo ko nyo ciek, buliah nak tadanga pulo, eh. Pandangaran ko kambali lain. Ah, ko barang tu. Anak muk tagak mano lah sitek ni. Nah, iyo. Iyo, bonan, Tek. Iyo, bonan, Tek. Ah, ko nan randai ko. Ah, kirai, kirai. Nan sungai yang limo jorongnyo, oh, dalam daerah Batu Sangka. Sinan lah asa kampuang kami. Betul, ya. Manga itu tambah. Bakuramo-kuramo malah. Kaki ni sakik. Jangan, nah. Nanti ada puisi. Indak kojo deh, kojo. Ah, kalau mangko babayo parmainan apo. Iko yang lambah ino dah nan manonton sadono. Alah, alah. Ah, jadi lah, Tungku. Jalan ko lah. Sodo kasanian nan angku usulkan tadi tu luluih di ketua tu. Sodonyo batarimo. Salung bapanggia, rabab diundang, si Jontiak didatangkan, baitu pulo randai. Ah, sasuai ko, Ngku? Ah, sasuai. Ah, usul ciek, Ketua. Nanti lu. Awak nan rapek barampek ko, ah. Ha. Nan balimo ko, kok ditolong murik kacil mesti, ah. Mati je lah, apo je lah dukun dah. Barangkali uruik-mauruik ko lalai labo, ko panitia. Lai balabiah ko dari pokok ko, diuruik kaki tambaru. Tapi kalau taekornyo, ah, tangguangkan surang sajo. Ah, jadi, Angku, lai sasuai ko angku-angku kito ka mamancang galanggang 4 ari lamonyo. Suai. Lah duo kaputusan. Alhamdulillah. Basyukur kito kapado Allah. Walau lah batintin bakarisai kito dalam rapek, tapi kasudahannyo tibo juo bulek di nan data. Bana, bana. Nan bamujua bana, lai indak tajadi kacalakaan dalam musyawarah ko. Nah, walaupun kaki tambaro kini lah agak takuriciak ketek. Tapi, lai indak kalua lau ambek dari Piaman. Silek tuo dari Agam, ya. Taralak dari Limo Puluah dan silek kumango dari Tanah Data. Iya, iya. Sainggo ndak paralu malaikat tapi danau turun tangan. Mako sataruihnyo, nak sampai asia rapek ko ka bunjainyo, Ya, ya, ya. malam tu juo kito tantukan urang-urang nan ka mancari kasanian-kasanian tu. Ya, betul. Yaitu, ko kebijaksanaan dari ketua, ko kito dangakan. Nan salung, iko dibarekkan ka Angku Marepet Murus. Carilah tukang salung nan padek di Bukik Tinggi, usahokan piponyo nan paling murah, sainggo kito jan sampai rugi. Yo. Nah, kamudian, satantangan si Jontiak. Iko karajo Angku Marajoan Lenggang ko. Alah, kito danga Lenggang. Jalajahilah Kabupaten 50 Kota ko di Lenggang, untuak mancari tukang si Jontiak nan hebat, nan bapitunang tu aro. Yo. Nah, itu purandai, kito sarahkan kapado Angku Tambaro. Baliau tu lah nan labiah tahu dima grup randai nan tanamo di ranah Tanah Data, tapi jan banyak bana ko rombongannyo ko, ha. Nah, tauncang panitia beko. Alah, tu Tambaro. Jadi, jadi. Kok ka Batungkek, Tambaro ka mancari tasarah. Kok Narabab? Itu iyo kito sarahkan bulek-bulek ka Jalawe. Tu awak bana tu. Pakirin indak ka baturuikkan, pitaruah indak ka babunyikan. Pandailah jo mancarokan. Bah, sasuai Angku. Hah. Antuah ano, lai sasuai tu di angku-angku. Hah? Antuah mambutun tu sodonyo. Ya, hah, tu namonyo. Bialah, kalau itu, ambo ambiak sajo hukum agamo tu nyo. Kalau anak gadih ka dikawinkan inyo manangih, tandonyo inyo ndak satuju. Lah, tapi kalau anok, itu tandonyo namuah basuami. Nah, kini ambo misalkan angku-angku sodonyo ko anak gadih. Lai satuju angku-angku jo kaputusan ambo nan sabanta ko? Ambo tokok lai meja, ha? Dari ambo saketek lah, Katua. Angku Marepet lai manarimo? Ambek cak, Katua. Sabananyo macam ko, Katua. Ha? Aden namuah se no ka pai mancari tukang saluang ko, ah. Syukurlah. Tapi dek karano padusi den kini ko sadang barek. Oh, manganduang? Ayo, bidan lah mangecek mantun. Oh, puntiang mak paja. Alah, alah. Rasonyo sio-sio den maninggaan, Katua. Anak nan kabara tu, Marepet? Alah, nan ka-11 baru. Lah tagak lo klub bola ciek tu, Marepet. Urusan den. Ai, baa mangko indak ikuik KB, Marepet ko? Bakabek-bakabek baa lagu no ko? Ikuik KB, kan itu anjuran pamarintah kini ko. Anak tu jadi duo tu. Laki-laki padusi samo je tu, yo. Iyo, iyo. Antahlah, antahlah. Lah talanjua den ka baa pulo. Jadi, Angku Marepet aratinyo kabaratan untuak manjalankan tugas tu? Ayo jo maoh sakali ko, Katua, nan sakali ko mambana ambo. Tambaro, lai manarimo? Tu. Ya, ya. Kampuah ambo. Baulang lo tanyo baliak. Angku basarahi mancari randai ka Batusangka, lai katuju tu. Parentah tu apo usul, Katua? Bukan parentah, bukan usul doh. Tapi kasadaran Angku Tambaro sabagai anggota panitia nan dipicayokan masarakat. Ambo lai sadar. Ha, lai mau sadar. Tapi nan ka bajalan jauah tu, yo, nak takau. Romantik ambo babaliak, dek. Waduh. Iko pinggang ko, alah 3 ari raso ka putuih. Kamu cilak bisa. Ayolah, gali. Gali yang ka pada. Manulak pulo. Yai, yai, yo. Alenggang, ya kaba? Anu, Katua. Ha? Mailak pulo? Mailak indak. Tapi, sakali ko mambona den. Kama Lenggang, ka Jawa pulo ndak? Indak. Ha, tapi padi den sadang masak, unang ni, kukuah ko tu. Apo ndak copek tadi ko, yo godang ko rugi berlabo ko. Nasib. Marepet manulak, Tambaro mailak, Lenggang batangguang. Ajo laweh baa ko lah. Cubo didanga pulo alasannyo. Baa tu, Jo? Ambo andak ka mangulak tantang ko doh. Jua. Sado alah e ambo ka meni. Ya. Ka Bukik Tinggi, ka Batu Sangka, walau ka Pikumbuah. Iyo. Pendeknyo, ka ma sajo dunia ko. Taruih je ambo kanyo. Asa jan ka Libanon je lah. Di awak di sinan. Oh, caro e. Jadi, Ajo manyanggupi, kan iyo tu? Iyo. Alhamdulillah. Ah, beko alhamdulillah tu, jan picayo sakali. Ha. Tapi Ajo lah satuju, tantu ditokok jo lai. Parakaro tokok manokok ko mudah ko. Bisa diatur. Tapi nan paralu caro, eh. Abah duduak tagak ambo. Iko kaji ko, ah. Itu jaleh, Jo. Tantu iyo dicarokan beko. Minun makan ambo salamo bajalan tangguang jawab sia? Iyo, panitia nan manangguang. Abah, ndak baa tu. Minun makan Ajo salamo bajalan tu, iyo tangguang dek panitia. Ah, tapi, kalau minun makan salamo duduak tu, iyo ndak soto tu. Oh, batele-tele namo e ko. Ah, anak aci je ko doh. Ya, Jo. Sodo biaya Ajo salamo batugas, itu panitia manangguang. Jan rusuah pulo tu Ajo Laweh tantang nantun tadi. Beres tu nyo. Jan lupo, makan ambo tigo kali sahari. Rokok duo bungkuih ko, sahari tu ah. Banyak, kan? Ah, balanjo dapua untuak Amak Paja 15.000. Sapakan. Sapakan. Ah, pun duo baleh duo, bah. 30 jumlah, eh. Ah, iko, lain ka tangguang, bah. Taruihlah dulu, taruih. Dek karano ambo ka maninggakan taranak, oh, tangguang pulo rumpuik, eh, ampek karanjang sahari. Ako si Dek, si anu ko, ah, si Mopi, si Joli, ah, ko si Bije ambo sorang lo ko, ah. Ah, jantan sikua, batino sikua. Ah, 2.000 sahari biaya tu, ah. Baruak ado lo ndak? Ayo nan baruak tu, si Bije. Oh. Oh, caro, eh. Ah, lai kito tangguang tu. Ah, on padu dah awaknyo. Ah, malah Jo, taruihlah, baco se lah nan takana. Ah, itu nyo, Ketua. Ah, iyo, den lupo, cik. Ado jo. Nan paralu bana di ambo iyolah paga paja ko, eh, paga paja ko. Paga namo ko. Paga diri. Ha, yo. Ado ramu-ramuan tu mah. Oh, iyo. Ah, itu nan paralu di ambo. Nan batin-batin tu, yo. Ah, iyo tu ambo. Tantu ambo lupo, ambo. Kalau sakadar paga mamaga diri, ambiak sudah di parak tu. Indak ka mambali bana tu, Jo. Bara paralu dah, Jo, angkuik lah. Itu cimooh marepek namo itu. Iko urusannyo bukan urusan ketek-ketek ko. Urang-urang gadang nan ka den apo ko, nan ka den turuik. Samo jo urang gadang Bukittinggi tu, ah. Tuah ayam marepek dapek dicaliak. Apo lai wadah ka basuruah ka darek. Ka bapak anak dan jo lain ko dak talok dah kata. Jan takuik jo. Kalau di darek gayuang dak ado. Eh, jan mangecek-ngecek gayuang dak ado. Gayuang nan banyak tapi lauik sajo, maambiak aia. Ado jo nan ka disabuik ajo. Cubo tutuah sajolah kalau ado jo. Alah, alah, Ketua. Yo, cukuik ingan tu lah. Ndak ado lah, yo? Lah, abih tu lah. Nah, kalau baitu caronyo, Ajo Laweh. Ajo samo jo mangandaan cirik arimau nan tagantuang di ikuanyo. Nan ka indak-indak sajo carito. Kok indak namuah indak malah, nan wadah nak ka mamaso, eh. Iyo, hebat rapek awak ko ndak? Hebat, sabananyo hebat. Kalau ambo ibaratkan sarupo mambuek rumah. Sarupo mambuek rumah ko lah. Iyo, iyo. Sabananyo rumah kito ko lah tagak. Parumahan data, latak rancak, iyo, bangunan gadang, bakabun pulo di lamannyo. Tapi sayang, sayang angkau. Sayang di kapalo janjang nan lah tatagak tadi indak dibuek pintu bakeh masuak. Kama urang sumando ka magagai angku-angku. Aratinyo bana, yo, lah ado kaputusan, indak ado nan ka manjalankan. Mako hilang lalehlah guno kito baduduak dari sanjo tadi sampai badarong ari kini ko. Ah, kok bitu baa nyo, Pak Ketua? Baa. Katua sajo mambuek pintu bakeh lalu, asege sajo dek katua kasadonyo alah. Ah, tu yo sasuai pulo dek katua. Borek jo riau karasuak, makan kutu kapalo. Batua. Adaik taluak timbunan kapa lagu, eh? Adaik bukik timbunan kabuik, apo caro ko mah? Adat lurah timbunan sarok, adat katua suruah-suruahan. Baitu? Iyo. Iyo, sabana cadiak, angku, yo. Kok mahota awak, karajo bialah urang. Ah, itu gelir namonyo tu. Caro istilah di Bukittingginyo ko, di terminal, ah, itu incek cubadak bagombok. Ah, katua namuah. Kok indak ka baa pulo? Angku-angku katokan tea bana den. Ndak ado sureknyo anak Minang nan ka tajua tagak doh, kok ka taralun, antah kok ka masiak kuntang aia danau, ka luluih galang Marapi. Ayo tagalak. Ambo takana carito almarhum Angku Datuak Sati sasuak. Apo ado carito, yo? Baliau ko pernah jadi wali nagari di Sungai Batang, buah katu urang ka bagolak. Iyo, iyo, iyo. Lah lamo, yo? Lah lamo. Yo, janyo baliau. Pado suatu katiko, balangsunglah musawarah mancik dalam nagari. Sasudah rapek dibukak, salasai pulo kato sambutan dari tokoh-tokoh mancik, mako katua mangatangahkan parsoalan. Baa caronyo maatasi bahayo kuciang nan salalu maintai? Tu kok cara. Mako ditampuanglah usul-usul, didanga saran jo pandapek dari anggota golongan mancik. Kamudian, diambiak kaputusan kato sapakat, nan buleknyo indak basadi, kok picaknyo indak basuduik. Itu? Baru keputusannyo tu? Ha. Putusannyo, malatakkan giring-giring kalia kuciang. Supayo, danga lalu, supayo kalau musuah datang manyarang, tantu tadanga giring-giringnyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, mutawihlah. Wakatu meja ka ditokok tando putusan diduduakkan, batanyolah katua pado hadirin. Iyolah sasuai angku-angku mancik malatakkan giring-giring kalia kuciang. Sasuai, kato anggota, gumonyo. Ha. Pendeknyo raso ka pacah balerong mancik dek sorak-sorai tando saiyo. Tang, balantang panokok di meja katua, lakek lah itam ka nan putiah. Ha. Kini sia nan ka mamasangkan giring-giring tu? Sadonyo manggeleng nan angku-angku. Sakuduang ikua mancik pun ndak ado nan namuah manjalankan kaputusan. Kato nan mudo, elok kato tuo. Babiduakkan iyo ba nan kodo, kok bajalan ba nan tuo. Iyo, iyo, iyo. Nah, dijawab dek nan tuo. Ha. Eloklah disarahkan ka nan mudo. Urang nan capek kaki ringan tangan, adat mudo kan masak sarayo. Iyo, iyo. Kalau kami nan tuo-tuo ko, bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Kami tolong sajo jo doa. Mandanga nantun, katua baiyo pulo jo mancik gadang. Yo, apo lo jawab? Rancak disarahkan karajo ko ka nan ketek. Pabilo jo lai ka malapiah para remaja. Sabagai generasi penerus putra harapan bangsa Mancik, mereka kita tatar, diajar terampil, berkarya, mandiri, supaya kelak menjadi Mancik-Mancik seutuhnya. Kiro-kiro baitulah kalimaiknyo. Mako dijawab pulolah dek angkatan mudonyo. Kami ko baumua satahun jaguang, badarah satampuak pinang. Aka kurang pandapek balun, pangalaman jauah sakali. Iyo, iyo. Mako dari itu, tolonglah ulangkan di nan tuo, nak buliah kami manyimak. Kami kuatir ka salah awai maampehkan, salah cetok malatingkan. Nyampang kok sio-sio utang tumbuah, takasia nagari kalah. Tantu angku-angku juo nan ka rugi. Pulang maklum bakeh katua. Ya. Jadi, kasudahannyo baa tu? Kasudahannyo, kaputusan tingga kaputusan, nan kuciang mangamuak taruih. Jadi, rapek kito ko adolah rapek mancik. Angku-angku ko mancik sadoalah tu. Ha, Tan Baro mancik dari Tanah Data. Rajo Lenggang mancik Luak Limo Puluah, Ajo Laweh mancik Piaman. Baitu pun Marepet adolah mancik dari Tanah Agam. Rajo Angek Garang katua mancik dari Maninjau. Jadi, ya, agak tagalak. Kini baa nan ka elok, nan tu salah. Batua lah tu. Dek karano ari lah 1.30 namo ko. Ako tutuik je rapek tu, banyak isuak juo tataruih. Bilo kito ulang? Mananti bini den baranak. Kalau baitu, jadilah. Dengan resmi, rapek kito tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.